Nüüd me oleme jõudnud Wikimedia Commons keskkonda. Siin üleval on selle keskkonna aadress ja sellest keskkonnast me saame otsida pilte, mida me siis oma erinevates töödes saame vabalt kasutada. See tähendab, et neil on kas Creative Commonsi litsents või on nad lausa avalikuks kasutamiseks vabad. Ja et ühte pilti leida, siis kõigepealt ma trükkin siia aadressi otsi reale selle sõna. No näiteks ma otsin pilti üleujutusest ja vajutan siis enterile või go-nupule. Nii leidsin kohe siin esimene pilt üleujutusest, klõpsan selle lahti ja nüüd siin all, pildi all on siis info selle pildi kohta. Ja mind huvitab eriti litsents. Siin on nüüd kirjas, et ta on avaldatud GNU-litsentsiga ja Creative Commonsi litsentsiga. Täpselt on ka kirjas, mida selle pildiga siis teha tohib. Et ma võin seda muuta, et kasutada seda oma töös, kopeerida, jagada, aga ma pean kindlasti viitama autorile ja jagama samadel tingimustel. Nii et kui ma nüüd siit selle pildi siis kopeeriks või salvestaks oma arvutisse, siis kindlasti oleks mul vaja teada ka, kes selle pildi autor on. Siin autori kohta paraku informatsiooni ei ole, aga sellisel juhul me võime kasutada võt siin üleval aadressi reaal olevat aadressi ja kopeerida selle enda pildi juurde, siis me oleme korrektselt viidanud, kus see pilt pärit on. Vaatame siit veel siis ühte pilti, näiteks kui mulle meeldiks hoopis see pilt. Vaatame selle pildi litsentsi ja autorit. Nii siin on autor juba täpsemalt antud ja see pilt on siis public domaini litsentsiga, mis tähendab, et tegelikult autor on loobunud kõikidest oma õigustest. Seda pilti tohin ma siis kasutada igasugustel erinevatel juhtudel, isegi siis, kui ma annan välja raamatu ja tahan seda müüa. Nii et sellised pildid on siis antud kõigile vabaks kasutamiseks.